Demek uzun üstüne çok kalkmaya karar versin. Ne sebep olmuyor bu? Dördüncü sürekli bekler. Bir nasıl sürekli? Nasıl kaşınlarından kandırılmış var. Minimum. Yaratana bir gün ama çok güzel. Çok anlatabiliyorsun. Bayram yakın sağlığa uzak bir sana bunu nedir? İşe aldım. Sözünü sıkıntı. Bir gene. Niye 15'te yıkı? Biz kaldı. Şu 15'te yıkı. Minimum ayıktı. Benim bunlar atada yüzünü takmıştım. Benim altın önce kanal korunu bildirdi. Sonra korunu bildirdi. Sonra yüzünü bildirdi.
Konuşmak çok bir bunu açın. Kendi anlatımına koyalım. Nasıl yüzürse anlat. Nasıl birinci günlerinde süpürge verilerimizde anlatacaklarınız tamam. Қазір он төртінші блокқа жауап бергеніміз бас сүйегі дұрыс бірақ анық жауап бұл бас сүйегінің деген толық бүтін бас сүйегі деген бар сол бүтін бас сүйегі тикаға бөлінеді ан өнбезге сол жерде тикардың деген сыртқы тикар бұл бас сүйегінің тикары деген толық жауап еді сіздің бірінші жазғаныңыз таңдай жұмсақ таңдай деген қате таңдай жоғары жақын таңдай өсіңкесіндегі мына майма болса деген осы жерде көрінеді Нет. Мне же нельзя. Neyse, güneş blokları pahalı oldu. Değil mi? Olmadı. Ben ne bileyim. Решение осталось. Без полного. Или без. İkinci sorun oynadım. Üçüncü sorun bitti. Üçüncü, dördüncü sorun. Bulmalarım. Yoksa da iyi. Korkunuz uzaklarını bozuk. Hiç bakımda da var. Bakımda da var. Keyin kişilere koysun. Niye böyle Paspatın yani biliyorum. Bu seçimi de paspatın. Ha, pas geçir. Aşağı. Şakılak. Evet, oldu. Paspatın bir tamam. Bir arkasına böyle. Neden buraya alasın? Neden alasın? Shumatsin O'zbek kuni Shumatishidagi O'zbekiston Respublikasi oddiy Shumatishlar qonuni bilan tibbiyot sohasiga tegishli qanday organ ta'sis etilgan? Savol tushundingmi? Tushunmadingmi? 2020 жылы 26 майда O'zbekiston Respublikasida 620 nizomiyani tasdiqlagan сол медицина тарауының кезінде қандай орgan жария етілген енгізіледі мысалы 2020 жылы 26 майда қандай орgan Сол қарармен қандай орgan енгізілген? Tек qana meditsina xizmatkorlarining xizmati uchun beriladigan orden so'rayapsiz. Shu qarorni bekitdi. Nega tushundingiz? Qayerni tushundingiz? Qaysi orden beriladi?
тек қана медицина қызметкерлері үшін. Түсінбедіңіз ба, я білмедіңіз ба? Bilmeyen mesela olmalı, bilmeyen. Түсінбедіңіз Kendisi бе? yok. Мейірбике пациентке түсінік береді. Мейірбике бұл hemşire arasında Центральный, науқас. Мейірбике мен науқас науқасқа бірінші мейірбике жақсы сөйлеуі керек. Егер ауырып жатқан болса, оны жылы сөздермен айтса болады. Біріншіден оған күтім жасағанда жасау керек. Qanday vazifasi bor? Hemşire мен науқастың ортасында қарым-қатынасты не қылу керек? Егер ауырып келген жағдайда шпакет ретінен тағайындалған бірінші науқас алдына келген уақытында шпакеге көрінеді. Сол шпакеттің бетпасы бойынша мейірбике өзінің жұмысын атқарады. Бірінші мейірбике науқас врачтың алдына келген уақытында бірінші оның аты фамилиясы оның жаңағы Hemşire medicin. оны егер де қандай да бір аурумен ауырып жатқан болса, я болмаса бір температурасы көтеріліп, я болмаса бір қандай да аурумен келген болса, киімдерін алмастыруына, я болмаса шпакет ретінен беріп тұрған қандай да бір дәрілерді науқасқа салуына мейірбикенің пикалы жұмысы есептелінеді. Егер де қандай да бір температурасы көтеріліп, я болмаса не жатқан болса, оның киімдерін алмастыру, мейірбикенің киімдерін алмастыруы, уақытында температурасын өлшеу, қан басын өлшеу, пульсын санау, демалуын санау, тикары несі мейірбикенің тикары вазифасы есептелінеді науқасқа. Мейірбике мен науқас арасында жақсы қарым-қатынас болу керек. Ол қандай да бір ол науқас қандай да бір шикаятпен келеді. Ойлаймын. Үшінші сұрағым. Поликлиникаға анықтама беремін. Поликлиниканың вазифалары. Поликлиника бұл күнделікті әрбір менің шаңырақтың, яғни өз алдына поликлиникасы біріктірілген, өз алдына өзінің қалайымыз ауланда поликлиникалары бар. Поликлиникаға біздер науқастар пикар ашылатын картасы, амбулатория картасы есептелінеді. Оның номері 025 карта есептелінеді. Поликлиникаға
Anlamasını жақсылап бір айтып береді, поликлиникада неге айтамыз? Поликлиника. Doğru. Hı. Поликлиника бұл Қандай мекемеде бар болады поликлиника? Қандай қызмет көрсетеді халыққа? поликлиника жаңағы Қандай қандай мекемеде бар? Емдеу мекемесі бар, поликлиника. Енді сол қандай қызмет көрсетеді? пекарна бұл шаңырақ. Şarapta kanda kızı koştu. Шаңыраққа Шаңырақ поликлиникаға басқа поликлиникаға көп тамақ поликлиникаға тұру көп қой. Соның асаны көрсететін жәрдемі рахмет. Общий сұрап жатсыз. поликлиниканың текар вазифасы бұл көп тармақты поликлиникаға яғни көп тармақты республикаға Mira, sen kaçına gittin? Medisine teknik gittin sonra. Ayım su kaliteli sokak götürdün mü? Қайсы уақытта үйретеді поликлиниканың қызметін? Қайсы уақытта үйретеді? Поликлиника деген вазифасын неден ibaret? İyi, kapıysa olsun. İyi, koştu jurnalını sorasam aydı, çıkan balını sorasam aydı, tamam mı? Yetsin, medisinden de son şartı, Okan'a bir yardım ediyor. Поликлиниканың жұмысын білуің керек, ақпараттық қызметін білуің керек поликлиниканың. Азыр қандай мекеме екенін айта алмай тұрсаң да поликлиниканың. Қандай мекеме поликлиника, қандай мекемеге кіреді? Şey sana hiç bilmiyorum. Gözü Ең төменіне қандай орган екенін жазып, бірінші атын жазып, латынша жазсам болады, десеңіз артынша. Енді екі сол нумерациялы нелер екенін жазып жүрмін. Бір нөмір, бес нөмір. Түсінесіз ауылға. Қандай ма? Түсінесіз. Ne diyebilirim? Zaten benim. Çok yazdım sana. Hatırlatmam. Şu an efendim. Бұл жүрек, дұрыс. Бірақ бұлардың жұмысын жасауымыз керек. Бұл ішкі жұмысы, оның бөлмеше, қанша көшірдегі, ауылдан, ұйықтарын екі бөлмешемен қанша арасындағы жұмыстары, нумерациялардың бәріне жазуымыз керек. Өз жақсы жүректі, бөлмешесіне, қаншасына. Жүрек дегеннен болмайды, қабылданбайды жауабымыз. Оң ойымыз болған, қанатандарсын дейді. Жүрек деп айтамыз. Қарағым, kesin gelir. Документін ұмытып кеттім. biliyorsun bu kızı sırasında yüzüm şu koymayadır. Tabii şu yolu olur. Siyah oldu. Sonra kedi her an farklı olur. Ne akıl soruyor. Siyah olmaz.
Pasportunuzdu aşasız. Sökme, ekranға бетіңізді tutup. Қасына шақырып. Kıskanı. Bir ödün almış. Aynura. Bir ödün. O'zbekiston Respublikasida xalq tabobatini rivojlantirishga tayyorlanmoqda. O'tgan yil kelgan javoblarni hozirlab berdim. Oladu, ikincisinden başlasan, ikincisinden başla. Harakat natijasi bo'yicha motivatsiya qanday turga ajraladi? So'ramiz, o'qing. Shifokorlik sir deganimiz ne? Shifokorlik siri qaysi vaqtda buziladi? Her vaqtda shifokorlik sir buziladi. Shifokorlik siri bu nafas bilan shifokor o'rtasida bo'lib o'tadigan sir bo'lib hisoblanadi. Bunda nafasning kasalligi diagnozi yamasa nafas bilan Şüpheli nafasning ahvoli haqida masalan nafasga xabar etmayman, nafas og'ir joyda bo'lsa, yoki uning boshqa bir yaqin odamlarga bu bo'yicha xabar etmaydi. Agarda u nafas haqidagi ma'lumotlarni boshqa bir odamga aytganda bu sir buzilgan hisoblanadi. Her vaqtda buziladi vrachlik, ya'ni shifokorlik. Her vaqtda buzilgan bo'ladi. Zasir saqlamaylik deymizmi? So'ng buzilgan bo'ladi, u jadallar bor. Hech shakar yo'q. Masalan, nafasning ahvoli төмен joyda bo'lsa, uning yaqinlarına nafas haqidagi ma'lumotlar aytilib Qanday joyda buzamiz deb aytdi sen. shifokorlik sirida. Nafas og'ir joyda bo'lganda, masalan, o'lim holati yaqin bo'lsa, u yaqinlarına xabar beriladi. Sen kızma şınav demin de cevap tutmuş neydi? Şınav dedim o zaman başka şey yapacak da. Atıl yok bu şınav. Onda bu cevap oldu. Bu cevap oldu. Haq xabarlarni. Üçüncü blok bo'yicha. yaptın mı sen? Üçüncü blok bo'yicha so'ram. O'zbekiston Üçüncü blog'imizdan javobimizdan berdim. Üçüncü blog bo'yicha so'ram. Vrachlik sirda ulama tushunib aytyapsiz. Qay vaqtda buziladigan, qanday joyda buziladigan holatlarda aytamiz. O'n ball qo'yamiz, tek sir haqida ulama ma'lumot beradi. O'zbekiston birinchi blok O'zbekiston Respublikasining xalq tabobatini rivojlantirishga doir nimalar bilasiz?
Halk tababatı. Halk medisinası hakkında Halk medisinası. Zakoranlarda asırlar, sular boyunca. Üçüncü sistemi Kara kavram. Medicine. Hazır tutuyorum. Yedinci. Hareket neticesi boyunca motivasyon qanday turga ajraladi? Hareket neticesi boyunca motivasyon qanday turga ajraladi? Nafasın hareketi mi? Hareket neticesi mi? Zarif Ravi. dağlarda getirdim. Azmanday rojaga ko'rsatmaysizda, ya'ni hareket neticesi boyunca motivasyon qanday turga ajraladi? Motivatsiyada böyle qanday kuyları var demek. Motivatsiya so'zi maqsad degan narsani bildiradi, motivatsiya. Dördüncü. Bu suret verilgan qanday anatomik organı so'nggi yozib turib birinchi keyin qolgan numeratsiyalarga sol anatomik organning natijasi. Sol organning bölümü. Anatomik tunyalari. Birinchi sohasi foydalanishadi. Sorun bak. Şöyle aslında yazık. Aslında yazık değil mi? Bu tamam söylüyor. Nasıl söylüyor kimse? Bakalım sen de. Böyle. Sonra biriktirsin. Bir sağlığı şey. Bütün sağlığı bölünmüş, sağlığı yoğun. Bütün sağlığı. Pasportunuzda aşağı sureti var şu an. Sütna kameraga tutun özünüz. Kasınız kapı. Lütfen. Yakındırak. Oldu. Oldu. Hasatın sıkıyorum, kalmışsınız. Arşivleri. Her kaçtan biri. Ya birinci bu. Ya yedinci bu. Üçüncü bu. Dördüncü bu. Al. Sütna adam duruyor. Aş balığa koyuyor.
Şetin görmem mi? Şetin. Armanya almış. Ben teşekkür ederim. Familiyanız kim? Oraya biraz o olsun. Gülnaz adı. Oraya Gülnaz ya. bir şey yok. Hemşirelik işinin müstakil şuurlanish uchun qanday yengilliklar yaratilgan? Hemşirelik işi bo'yicha misol ta'limda prezidentimizga ko'p mundishlik bajarilgan. Misol biz texnikum bitirdik, institut bitirdik. Har kim o'z sohasi bo'yicha o'zini klinikasini, o'z hali bo'yicha o'zini har turli yengilliklar, aktivliklar yaratadi. Частный klinika aşağı oldi. O'zini har turli hunerlarini ko'rsatib, o'zini tegishli müstakil kreditler alıp o'zini yo'lga qo'yib ketdi. Ya'ni yo'lga qo'yib ketganda onda kredit alsa, o'zini частный klinikasini ochib, har mishqolni texnikum bitirgan odamlar uchun men ta'minlab o'zini kasbini yanada yuqoriroq ko'tarish uchun har turli mumkinliklar yaratiladi. Uğurlarının kesimini. Hani Muhammed'de registrasyonlarından kalma hizmetleri gösterdi. Sertifikat har yaxshi o'quvchilar uchun har turli sertifikatlar beriladi, har turli mumkinliklar yaratiladi. Misol bizda texnikum o'qiganimizda bizga krasniy bo'lsa, bizga misol sertifikat BC darhol qabul bo'lsa, misol institut tamomlagandan keyin ularga har turli sertifikatlar berilsa, ashlik bersa, ularda частный klinikalar yaratuvga, o'zining keyingi adamlarda жұмысмен ta'minlauga, har turli chet ellarga Biz bu yerda hemşire olmasını, yani siz soramazsınız, sunuyor. Aslında böyle sulardan qanday mustaqillikda jeki yani shular olar siz hazır Ulumağından istəyəcəksiniz də, qadın özünüz sorumlusunuz. Onun konkret ameliyatları var, kabul etdiğim insanlar var, onun özünüz haberleriniz boyunca ameliyatlar için sular yoxsuzsa. Texnikum aşıp sıfat boyunca emas so'raymiz. O'zini kantiti boyuncha qarash ham bor, qarorlarda aytib beramiz. Hemşire жұмысына tekrarlanadi. mustaqil shug'ullanish uchun sara jeka misol meditsina tarafida o'qimagan odamlar bo'lsa, sara meditsina tarafi bo'yicha har turli altay kurslarga o'qib, ularda sertifikatlar berib, o'z karini bir kasbning egasi bo'lish uchun har turli mumkinliklar yaratiladi. Sizin elinizde sunun. Cevabınızda hangisi? Bıraktan haberleştirdiğimiz eski. Екінші бұл. Qachon adam o'zining erkin ayta olmaydi. Qachon adam sportman жағдайда, har turli psixologik жағдайдан адамға sirtdan ta'sirlar bo'lganda, adam o'zini bosim ostida qabul bo'lganda, ya'ni sirtdan birov ta'sir qilib turganda, adam o'zini erkin ayta olmaydi. Bunda har turli ishda qo'rquv sezimlari bo'ladi. Sirtda adamlarning qanday o'y fikrlari bo'ladi. Misol, adam psixologiyalik jihatdan charchagan bo'lsa-da, o'yinda har turli sana sezimlar ko'payadi. O'zining fikrini sirtqa artmay, yetkazib bera olmaydi. Ishida qo'rquv sezimi bo'ladi. Qo'rquv sezimi sirtqa chiqara olmaydi, ishni emotsiya bo'lib qolib qo'yadi. Boshqa odamlar ham sirtdan bosim o'tkazsa, misol, bizlar misol bir yerga borsak, sen soni istay olmaysan deb ortingda birov bosim o'tkazsa, ulardan aldığına qarashilsa olmaydi. İçindeki emotsiya, sezim bilib turganlar chiqara olmaydi. Bunday odamlar Sorabilirsin. Sen bir soru. Sen yorumladın mı? Şu an kayıtsız ne yapıyorsa katına sanmıyor.
Qaysi nafaslar? Saylov qatnashuv huquqiga ega emas. Qanday nafaslarlar? O'zini fikrini erkin bildiradi. Sana sezim to'liq rivojlanmagan, misoli, biroq vizual dengesde jurolmaydigan zamonlarda kadr saylovga ko'ngilsizliklar yaratadigan, biroq o'zining fikrini aniq ayta olmaydigan, sana sezimi shaxsan rivojlanmagan. Ya'ni psixologik jihatdan aslan Ahli saytlar. inson qanday yetadi? Poliaktif tutum deganimiz ne? Poliaktif tutumni yetti komponentleri Kampanya. tutum. Yani nafasga tutum jasadi. Nafasga tutum jasaganda bizlar nafas misol yani sabab kelganda ko'rinib kelganda mesela bo'lgan anator kartalar Palliatif deyiladi. To'xtatda sen palliatif tushunib nega aytiladi? Ham uni qanday yetti komponentini bilasiz. nafaslar qanamas ularga durust choralar qo'llanadi. Ularning tarkibli emlovlar, terapiya, emlovlar, tekrorlarni jaqqanda ularga yaxshi emlov punktlari olib boruv. Şol palliatif tutumda. Palliatif tutum. O ulama tutumda siz. Tutumga da hesaplanmaydi aytib o'tirganmiz. Palliatif tutum var. Qaysi nafaslarga palliatif tutum siz? O'rndan qo'llanadi. Nafaslar yani o'rndan sağlık çaralar. O'rndan qo'llanmaydigan nafaslarga ular her türlü çaralarning oldini olib, her türlü emlovlar qo'llanilganda ularga yordam berib, O siz aytyapsiz ulama tutumda aytyapsiz. Palliatif tutum bo'yicha tushunimiz Mikrofon. 4-ga o'ting. Ulama tutum aytyapsiz hozir. Tunç blogumuzda bo'lgan. Üçüncüga Jandarma suret berilgan. Shu suretda qanday xizmat organ. Birinchi son aytamiz. Suretda bundan otilmoq bo'lgan. Suretda bundan otilmoq bo'lgan.
Endi suratda qanday adamlar bo'lgan? Adamın basıyor. Başlıyor. Tolg'imiz var. Tol Adamın mıyı. Nima basiyet koyuyor? Adamın basıyor. Adamın birinchi nima dedingiz? Qolganisi. yani basıyorum aldım. Birincisi basıyorum aldım bölümü. Hani ikincisi adamın basıyor kişiliği şeyler Bir insan da, bir insan da. Üç basıyor sırf haber Dördüncü nima? basıyor diye sızıklar Aklar var mı anlatamıyoruz? Sızık demek değil. Sızık ne yapıyor? Sızık var mı? Aklar sızıklanıyor. Bu bırak sızıklanıyor. Altıncı bana kimdi? Yerde çıktı. İkinci. Dokuzuncu. Sızıkın altıncı mı? Sızıkın üstü. Altıncı mı? Sızıkın kart. Bas suyunu etkisi. Bu duruz. Bırak anlaşılabilirsin. Bu bas suyunda bütün bas suyunu bilin var. Onun gümbezi var. Onun tikarı var. Kusuk gümbezin. Gümbez onu. Baslarına baslarına sonra. Son üzülüsülüğünde bu. Buna жазғанысы бәрі қате. Мынау оған тиісті Ön potası. Soğan için sevgi var mı? Екінші неше ойдаңыз? Үште нөл. Ne tekeriz mi? Яқаған. Tutmuş oldu. Soğuğlar hasta. Dönüşü soğuğu biz. İkinci unutup. Pasportыңды аш. Сурет бар жағында. Bunun işi oldu. Жаққа камера. Бетіңе деп тұтып. Жақынырақ. Çevirmeli oldu. Бетіңе жақын. Hasta. Oldu kilo. Болды. Төрт блоктан сұрау ал. Бірінші блоктан. Біреуін ал. Nasıl oldu ne? Яқтан біреу. Hemen bir Одан біреу. Adam Алмас кетпесін. Анақсыздың документі. Қалыңырақ жайылма. Қалыңырақ жайылма. Anlaşılık at koyma. Sonra ortada sonra. O'zini o'zi vaqt qilgan shaxs sifatida hemşire faoliyati haqida nima qilasiz? Bunda o'z-o'zini bandlik qilganda o'zi jeki частный Özür kırmızı razı oldu siyasetten. Meditsinler reformada son narsalar vardı, sonrası tık oydan sonra. Bunda prezidentimiz hozirgi vaqtda o'z-o'zini bo'yicha kreditlar chiqarib olib, частный massaj nelar bo'lsa-da o'z-o'zini bandlik qilib, tirikchilik nelar bo'lgan,
sonday sharoit berib qo'yibdi. Bunda o'zining xolasini ko'plagan jurnalistsiz nelardi shaxslarga qo'lni olib, ularni jurnalistga ta'minlab, o'zidan yuqori olib borib, ham izniga ko'plagan shaxslarga hozirgi vaqtda Bu qanday bir kritiklardan biri? Karar tasdiqlangan. qaramlaymiz. Bunda prezidentning ham jo'xori kengasdan qaramaydi. So'larni Посмотрим, что bu bo'yicha komissiya ikkinchi sentyabr sol istiqbolda, ya'ni O'zbekiston Respublikasi o'zimizdan qaror asosida shaxs hamshiralar majlisdagi matbuot guruhlari xususida zakarlarga hammasi ko'rsatilgan hisoblanadi. Bu bo'yicha to'liq javob bergan shaxslar sizning javobingiz to'liq emas. İkinci bloktaydı. Oğlum, dalsınız çıkar. ekstravert deganda Qaysi davlatda o'qishni? Eshitib ko'rmaysizku. Bunday Furqon o'tirib vaqtda. Şu son. Yemekxona klinikadan qanday farqlanadi? Больница менен клиниканын farkı ne? Yemekxonada ko'p tarmoqli hisoblanadi. Jiddiy klinikalarda Больница yok klinikанын, hangisinde yok? bunda prezident tomonidan ashlangan yo'l hisoblanadi. Bunda Больница mı? stansiya. Больница degenimiz ne? Klinika degenimiz ne? Boğan. Zaten farka geçip çıkabiliriz. Niye yapıyorsun ama? Bu turistler şu azalttı. Kendisi biliyorlar. İlgini var. Bunda yemekxonada yem almoqchi uchun klinikalarda bo'lsa
ем алып жата алмайды, бұнда тек өзі қарайды. Zaten şu. Ya katılıyorum. Kanıtsanız azmantay dursa, bu yerde o жерде емli өлікеміз болып есептелінеді. Сол жерде специальный ем алады. Ya, kurtarmada. A klinika деген Айтacaksan da ya. ayt. клиникада жаңағы клиникаға барып яғни накопление беріп неге емханаға жібереді. Жатпайды дей жатты. Кеселер жатпайды екен клиникада. Солай ма сіздің пікіріңізше? Klinikten atlayınca больницаға бара жатады. Ya? Ол поликлиника ғой. Емхана больницаға направление. Клиника былайынша өздері частный санда да ашқан емес пе? Siz aytın bizlerге. Sizden sorar atırız. Tam Nezat klinika. Қазіргі уақытта көптеген клиникаларға ашып кетті, частный. Частный, ол государственный. Bu turu kurdu. Частный başlarsın. Bu yerде клиникаларда құрамалы операциялар істелінеді. Құрамалы патологиялар емделеді. Квалифицированный жәрдем көрсетіледі. Şu azaltay айтты, 10 балықты. Kızım Mehmet'e bir var neydi okuması durma, tekniğinde okuması. Şimdi түсінікті жаңағы сыртта көшенің адамдар жауап бермеу керек та, оқымаса адамдар жауап бермеу керек та, сен өткенсің мына сенің бәрінде. Содан кейін сол сауал сол түсіп тұрыпты. Тақтақ жауап беру керек, алдырмау керек. Төртінші бөліміз. Сурет берілген сізге анатомиялық сурет. Осы анатомиялық орган жазу сурет біріншісі. Кейін нумерация бойынша қандай анатомиялық үзілістер сол орган. Бірінші сурет. Şimdi anatomiya oldu. Şansı. Şu an nasıl olmaz? Saklarım mı? Bu birinci moyun ortasının anatomiялық sureti bu. Siz bir екі, үш ниетін бәрін өтіңіз керек. Бірінші шанақ сүйегі дегеніміздің өзі бар. Шанақ сүйегі басқаша болды, бұл бірінші мойын ортасы. Оны қағыңыз. Ол жердің біреу қарап тұрса, Soyut adını karabıcız. қайсысына тұрып Bayrak soğan Bunlar sevgisi olan girenler. Келін, Sana ne olur? паспортыңды ашып, Elma balık. камераға. Son seviyorum. Hı hı.
Kamera. Betine dep. Oldu. Işık yapıp söyledi. Adam bilet al. Birinci blok. Екі, үш. Төртіншіден біреумен. Tanıdığınız kim? Tursunova Azada. Zaten birinci blok boyunca sorularda okuyorsunuz. Soru boyunca cevap veriyorsunuz. Qaysi organ bilan O'zbekiston Respublikasi fuqarolari mamlakatimizning sog'liqni saqlash tizimi rivojlantirish, aholini salomatligini yaxshilash hamda ushbu sohada xalqaro hamkorlikni mustahkamlashdagi alohida xizmatlar uchun mukofotlanadi. Keroço verir misiniz? Verin. Keroço verir mi? Qaysi orden menен O'zbekiston Respublikasi fuqarolari mamlakatimizda densalliqni saqlash sistemaсын rivojlantirish, xalqning salomatligini yaxshilash hamda sol sohada xalqaro birga ishlovsuvda bekemlovdagi xizmatlari uchun siyliqlanadi. Qaysi orden menен? Qanday orden beriladi? Densalliq saqlaganda. Xizmatlar uchun ham xalqaro birga ishlovda. Orden deb aytib qo'yibsiz. Siyliq boshqa. Anlamda İkincisini Şunda keyifli yürütüyor. Sırtqı motivatsiyaga isbotlama bering. Çopanı Hospis deganimiz ne? Hospisga o'yin ko'rsatdik. Hospis deganimiz bu Niye hospiste? hospis deganimiz bu inson umri uchun ayrim shaklda xavf tug'diradigan kasalligi bor nafaslarni ayriqchalik kutumga, ayriqchalik bo'limlarga olib, bugun o'z vaqtida kutum berib, ham shahar a'zolarini bu kasallikning oldini oluvda sizlarga ko'ring. Hospiste. Bilmiyorum. Hem o qanday ko'rsatuvlar bor deganlar, o'zingizmi? 10%. 10%. Sonra deganimizda hospiste qatayapmiz. Kimga jiberetimiz ayting, narsalarni o'zimiz kimga jiberamiz, hospiste kimga boradi?
Өзің сызат пункті жоқ қой деген. Хоспис вазипасы, хоспис деген. Анау күндеріне бар, күндерді жібереміз. Хоспис бұл дұрыс науқастарға жәрдем көрсетеді. Қандай науқастарға? Не мақсатпен? Өмір үшін қауіп тудыратын кеселдерге шалдыққан науқастарға. Яғни соларға жәрдем көрсетеді. Енді кімдер жібереміз көрсетпейді. Қандай науқастарға барады? Жібереміз көрсетпейді. Персоналарына Хоспис бұл емдемейді, ол жерде фото. жәрдем. Өзіңіз айтып жатсыз жаңа. Бұған жуап болған емес қой. Сақай жұмысы сұрап жүрсіз. Кейіннен бар жинай бер. Төртінші блок. Анатомиялық сурет берілген. Анатомиялық сурет берілген. Қандай орган екенін табуымыз керек. Кино номерацияларда анатомиялық органның жоғарысына қоймаймыз. 13. Суретте қандай анатомиялық органдар Өлімі болған үшін халыққа жасастық бар. Қайсы орган екенін білесіз бе? Қай жерде болатын орган? Жауабы жоқ болсын, жауап еткен. Егер жауабы бар болса, жауап етесің. Жауабы жоқ, Şimdi bana şey dedi. Aşırı dedi. Kimin temsil? Келin, pasportunuzu açın. Suret başın. Ayakta kamera. Burada tutun kasasında. Özünüz benim de. Жақынырақ. Болды. Документін қойыңыз. Билет алып. Har bloktan bir biletten al. Buraya. Şimdi koy bak. Birinchi blokda bo'ldi. O'zbekiston Respublikasi Prezidentining 2020 sentyabr kuni Qozog'iston Respublikasi tashrif davomida koronavirus ishtirokida o'tkazilgan yig'ilishda tibbiyot sohasiga Şimdi mesela O'zbekiston Respublikasi Prezidenti Shavkat Miromonovich Mirziyoyev Qozog'iston Respublikasida kelib o'tganda meditsinалық тарауды кең рivojlantirish hamda kengaytirish haqida aytildi. Ham bu tarovda meditsina xonadonlari ko'paytirish ham ularning malakasini oshirish және ularga keng imkoniyatlar yaratib berush haqida bir necha
qarorlar qabul etdi. Ham bulardan aytib o'tadigan bo'lsak, meditsina hamshiralarining keng sinfga ega bo'lib uchun yana qayta o'qituv ham ularni janada sakkiz asruv ham har qanday kasalliklarda ko'rinsa xirurgiyalik kasalliklarda sol Qoraqalpog'iston Respublikasida o'tkaruv ularda o'rganish haqida ham tajriba almashuv haqida aytildi. Yana tajriba almashuv bunda boshqa mamlakatlar yana O'zbekiston o'zi bilan birgalikda vrachlar bilan birgalikda tajriba almashuv haqida aytib o'tdi. Yana ikkinchi bu pedantik shaxslikni isbotlanadi. Pedantiklik shaxslarni bu o'zi ruhiy holatlardan tushungan ruhiy holati, ya'ni odamlarning qatnasi ruhiy holati tushungan shaxs. Bunda insonlar chiqargan odamlarning qatnashlari o'zaro qatnasi keng bo'lib hisoblanadi. Pedantik shaxsning jamiyatda pedantik shaxsda bunda ruhiy tarafdan onu yemliyor ham adamlar o'rtasida huzur Olmasaydı, kanatlandırırsız olduğumuz bir şahsla birbirine etmelerini istiyor. Geliyor. Uchinchi savol. Prosedura hamshirasining vazifalari tekrar aytaman. Prosedura hamshirasi bunda hamshira hamshirasi sol palatadagi nafaslarga qaraydi, ham ularni yemidi, daryo dozasin, daryo salib vaqtida hammasi yozilgan hujjat bo'ladi. Arnavda ham bu hujjatda ko'rsatilgan. Ne isteydi? Prosedura medsistrasi. 7 vazifasi var. Bunda chiqqan prosedura hamshirasi nafasdagi sol palatadagi nafaslarda ko'rsatilgan belgilangan dorilar bo'yicha yemlaydi. Ya'ni prosedurada ukol soladi. Agar перевязка istagi kerak bo'lsa, перевязка istaydi. Ha? Перевязка вступительная процедура медсестры. Перевязка медсестры полностью. Оған отдельно келтірсеңіз. Prosedura hamshirasi Ne isteydi? sol nafaslarni azangi vaqt, abid vaqt qo'llarini solib emlaydi. Yaxshi manipulyatsiya var. Және de
олардың несін қарап барады, қандай жағдайын бақылап барады, температурасын өлшейді, адамға температурасын өлшейді. Және де бұны керек болса, егер де науқас процедура хемширасы бұнда hücre tarixi, nafasın tarixi, больницада ашылатын тарих hücreti болады. Соған алған дәрілерін жазады. Егер науқас ЭКГ яки түсіп келетұғын, егер ЭКГ-ға барып көрініп келетін болса, ЭКГ-ға жібереді. Соның нәтижесіне қарап дәрінің дозасын қарап салады. Dağın odasının üzerine Belgilenген болады. Ne gibi? Врач тарапынан көрсетілген, белгіленген болады. Врачтың көрсетпесі бойынша манипуляция. Тек оған айтқан заттың бәрін істеп бір функция. Укол салатын, манипуляция, дәрі беретін, манипуляция, диагностик нелеріне, контролеріне, термометрия ғанесіне. Одан басқа да жұмыстары бар ма? Сен қайсы бөлім тұтып бердіңіз? Хемшира. Ал, кең бойы хемшира сансы. Қолға дипломың бар. Қай жұмысқа кіресен де бой больницаға не істейсің? Саған может істемейтін заттарға істеретін Айтып жатсаң азыр ЭКГ-ге сіз түсірмейсіз ғой, сіз атырмайсыз ғой, ЭКГ-ні бастап хемшира. Түскілі хақында айтылады. Одан кейін процедура хемширасы дәрілерге жауап береді. Дәріні айтпайсың, оны дұрыстан не сақлайды? Дәрілерге жауап береді. Дәрілерін сақлайды, қарайды. Және де uygun берген дәрілерді, оларды отдельно Басқа не істейді? Укол, дәріден басқа несі бар? сол процедура ханасына жауап береді. Жауап береді. Тазалығын сақтайды, қарайды оларға. Yaxşı minimali kullanılır. Bak, yapma. Sen hemşire oldu, hemşire oldu. Bir şey? Sol kullanılır. 14 kullanılır. Birinchi nomerlar, ikkinchi nomerlar, uchinchi nomerlarni aytib berdi, u kitobda aylanib boryapti. Qaytalayveradi, bu shunaqa bo'lmaydi. Birinchi nomer, ikkinchi 10 tur bo'ladi. 4-cü blogumuzda adamlar suret verilgan. Suret kanalına olduğunu yazmamız gerek. Ham şu numaralar verilgan. Şu numaralarda kanalına turlar var ekan. Adını yazmışlar. Şapasına kamera açasın. Suret ne hakkında sorun? Onu yazayım mı ya? Yazın tömeni. Suret var. Aslında yazarız. Hemen suret. Olmaydı mı? Kızlardan kullanılıyor. Ama gitti hiç. Süpürgemizde yazmamız. Yakasını tömeni yazmamız. İlk silgimiz. Kadın cebimizden çıkacak. Kadın ataması var, ondan atamıyor. Sizlere bakıyorum. Siz yence buna kızların arkasından kızlar bir şey çıkarmıştınız. Bırakmayı da sonra devam etsene. Üçüncü neyse. Üçüncü okunca birinci olarak içim alalım. 14.
Ne gerekiyorsun? Bu surette yarım beklemesi, yarım beklemesi ancak düzesi verilgen. Bu surette marun bostağı verildi. Marun bostağı Sileran Sileran var, tikardan bu. Yarım beklemesi. Marun bostağının düzesi hakkında yaptığında da surette. Marun bostağı hakkında. Bırak siz Naciye көрсеткеніңізде егер мұхым үшін емес. Неде өзі үшті. Неше жазда кияқта үшті. Көзге жауап бердіңіз. Көз алмаса, қателік. Төртінші не olur? Қабақ? Қабақ. Төртінші қандай? Қабақ не қылышты? Қандай? Бесінші. Жоқ. Алтыншы. Алтыншы. Не өділеді? Шетіне. Кетелерін beklemek lazım. Көз өлшесін. Шетіне. Ya. Кейін ол жазғаныңыз оқу, айтамын. 14. Ne diyeceksiniz? Yüzün İnek var. Uçtu. sınıf istedi çok ama. Hadi film. Tamam. 15. Film. Sen doğacak. Yüzün. Ya hoca da gösteriyor. Film. Film için. Cumartesi gelirsin. Kulaklara. Ya. Tişörtler de şey. Altı balon. Natollar birlikte. Şimdi cevap veriyoruz, Başka neylerimizi cevap veriyoruz. Çıkanlar morun boşluğu oluşun bir süre. Mezde cevap veriyoruz. Kelin thanks. Çıkanlar da yazılmıyor. Ben sıkıntım. Tut lisansçılarınız. Can geldin bakalım. Bakın şöyle oldu. Sen geldin. Can geldin. Nerede tursa sen? Qara. Уже anaqqa barsa birov kiraversin. Yani bu dokumentarlar başka suretler. Ana kamera benim pasaportum koymuşlar. Siz söylüyorsunuz. Hangisi? Ama ne güzel. Şuradan var orada. Betim tasına aka. Tömende turib qolsin. Olmaz kötü de. Kömür yaptıklar şimdi. O yerdan 4 bilet al. Olmaz kutsanlar. 3-chi blokdan. 4-chi blokdan. Ana yerda o'tir. Maksimal şeyler Sultan Hoca'da olursa. Benim kendisi mi 40 kaldı? 40 çıktı. Olacaktır yani. Birinchi blokqa shu yoqda. Sabah vakti Tibbiyotda xususiy sektor faoliyati rivojlanishida qator nimalar qilasiz va unda hukumat roli. Xususiy sektor. Yanına bağlı bozuk korkudan mı? Bir yerde sana bir yapı olduğunu ayırmasa tutak kıslarına koyuyorsa gibi falan razılması şey mi? Nega Sen qo'ymasang? bozanın niye juvarına koydular bağlan? Bunlar bir yerde bir şey maksimal bağlar bağlar. Medisinada xususiy sektor bu xususiy menshik
Мен екінші сауалда да жаңағыдай түсіндірдім. Лицензия алған Атқаннан кейін субъекті болып есептелінді, онда Метр шағылда мемлекеттік бақылау астында жұмыс алып барады, өз іскерлігін атқарады. Үкімет оның жұмысын тұрақты түрде қадағалап барады. Атын білмейсің? Сапарова Гүлнар. Айтайын. Сұрағыңызды түсініңіз бе? Екінші блокта. Сұрағыңыз. Теперь что все секторы помогают продолжать шахтами мандат было контроль. Медицинада жеке сектор деген бар. Соны рауанаттың хақында результатын білесіз, Хамзе онда мемлекеттік рөлі қандай дейсіз? Бұл бойынша түсінікке иесіз бе? Алдын білесіз бе? Бұнда кейінгі түсініктерден егер мағлұмат жоқ. Екінші сұрау, хемшира науқас қабылдау журналынан белгілерді жазады. Екінші блокта сол. Екінші блок. Шпагер сыры деген бұнда шпагер сыры деп біз шпагер науқасты емдегенде оған оның кеселдігін өзіне айтылады. Шпагер арасында сыр сақтану керек, яғни бір шпагердің сыры, екінші шпагер тірекінің басқаларға, науқастарға, емесі оның қарындастарына, басқа шпагерлерге шпагер сыры айтылмайды. Шпагерлердің өз арасында сыр болып қалады. Врачтың сыры, иә бұл. Врачтың өзінің сырын екінші врачқа айтуға болмайды деп жатырсыз, иә? Айта бер. Басқаларға айтуға болмайды. Бұл медицинада шпагер сыры үлкен әһмиетке ие болып есептеледі. Екі шпагер ойласып, науқасты емдесе сырына қамданып. Яғни айтқан болмайды, науқасқа жәрдем беру мақсатында олар науқастың диагнозын бір-біріне, мысалы, бір-біріне мәслихаттасып, науқасқа емдеу шараларын қолдануы керек. Шпагердің өзінің сыры деп жатырсыз, да, қазір? Сол туралы айтып кетті. Шпагерлік сыр деген бойынша өттіңіз бе, или оқымақта? Шпагерлік сыр деген. Шпагердің өзінің сыры ма, я науқас туралы? Науқас туралы. Мысалы, неге бұл сырға? Мысалы, науқастың ауыр ахуалда екендігін оның өз туыстыларымен өзіне айтады. Шпагердің өз сыры дегеніміз, мысалы, бір шпагер басқа шпагерлерге ол шпагердің сыры хақында айтпауы басқаларға жеткізілуі керек. Сонда екі врачтың бір-бірінің ортасында бір-бірінен сыр сақтауы керек. Науқасқа Шпагерлік сыры деген не зат деп соны. Шуапты солай басладыңыз ба сіз? Врачлардың сыры деп. Жауабыңыз. Врачтардың сыры деген басқа, шпагерлік сыры деген басқа. Сен врачтардың сыры деп басылымы шпагерлік. Қосатыңыз ба? Анықтамасын конкрет қойып қойған, жаңа қыздар сөйлегенде болды, сөйлегеннің ішінде мәнісі шықты. Сондайда ауа. Сіздің екінші блокта берген жауабыңыз бойынша қандай тұрғындасыз? Үшінші сұрағыңыз. Сөйлесі.
Оқың сорамыз, дауысыңыз шығар. Hemşire nafas kabulov jurnalidan belirtdi jasadi. Қабылдау журналы, иә? Не жазасың сол? Kabulov hemşire nafas kelgende onu kabullab oladi, ham oған nafasning at-familiyasi, jasov o'rni, jasi, jinsi haqida ma'lumotlarni jasadi. Беріп тұрып сорамыз. Что фиксируется? Отказ. Hemşire nafas қабылдау журналына нелерді жазады. Қабылдауның маңызы жазады. Kabulov nafas kelgende hemşire antropometriyadan o'tkazadi. Біріншіден жазып бастайды. Жазамын айтып, өткізетін зат керек емес бізге. At-familiyasi Тек журналға jasi жазылады, jinsi жазылады, manzili, jasov o'rni жазылады, жұмыс o'rni. Kasallik qachondan boshlanganligi, bu kasallik o'rni. Yarın. Yerine koşatmayman desene bana sana. Kendime keldi de жатпайман деп. Не жасады көмектесті? Bundan nafasda emlakxonaga жатудан бас тартқан jurnal жазады. Форманы алып сатады. Отказ журнал деген бола ма сонда? Жатудан бас тарту журналы бола ма? Болмай ма? Форманы алып сатады. Nafaslardı emlakxonaga жатудан. Onda verip uzaklarına sağlar. Bunlar basmetini dürüst basladı. Бірақ қанаттыландырады деп айта алмаймын, себебі көп сықап қойды бізге. Именно Şikarda atamalarda tarif verilmez. толық айтпадыңыз не жазылады. Ол жерде келген уақыты, келген кісіне, кім әкелді, қандай қызметпен келді, дегендер бар да, основной жерлерін айтпады. Сол үшін 10 балл қоямыз соған. Demek maksimal bağlı 20 bağlı soralım. Son yarın. Yarına koyduk, yarına cevap verdim. Suretlerine sizge bu anatomiyалық орган қандай екенін тарif беруіміз керек, органның аты. Кейін сол жерде нумерация береміз. Сол нумерацияға жауап беруіміз керек. Сол органға Фамилия жазыңыз. түсінеді ме? Бірінші суреттің атын жазыңыз. Не жерге суретте? Қандай анатомиялық құрылғылар бар? Білген участок.
Javob qilamiz. Nega bilasiz? Qanday surat ekan? Bilmayman. Nega bilasiz? Namus basmi. Basmi? Basmi. Basmi. Ana rejimde bilamiz. Onu düşünmeyi kapalı. Suratimiz basmi degan naqadar bu suyak ketgisi surat edi. Tutun bas suyagi degan bor, ha? Bilasizmi? Tutun bas suyagida mi gumbezi bor, mi tikari. Sol mi tikarining mana shu yerda ishqi tikari. Bas suyagini tikari, ishqi tikari. Tik bas deganimiz shu bo'lgan e'tiborimiz. Общий. Kim hocam? Общий жазды. Нұржамал неше ойын? Төртінші блокқа екі бақ. Kuruluşu lokasyon Pasportınız aşağı, suret karşı. Diplomdalar koy. Yaqa o'tin. Betin suya qo'yib, kamera. Жақын. Oldu. Sen alamaysan, bilmesen alamaysan. Bu böyle. Oldu. Har birine beramiz. Oған қарамай сексен алты. Dönüş basın. Adam birinchidan. Tilla. Naqabi Adam birinchidan. Naqabi qaytaganga. Birinchi. Adam birinchi. Aradan al. Familiyangiz kim? Kuchbayeva Elmira. Birinchi al. Ajerga o'tiring. Qilichbayeva. Elmira. Birinchi blogingizga javob bering. So'rang, o'qing tavsiya. Qoraqalpog'iston Respublikasi 2027-2024 yillarda aholi salomatligini muhofaza qilishni yanada kuchaytirish to'g'risida O'zbekiston Respublikasi Prezidentining 2022 yildagi 310-sonli qarorida belgilangan ambulatoriya davolanishlar vositalari bilan jazoni ta'minlash huquqiga ega bo'lgan shaxslar toifalari ro'yxatiga kimlar kiritilgan? Tushundingiz qo'ya? Annem tushunmaysangiz, bir qator yana tushuntirib bereyim. 2022-2024 xalqning salomatligini yaxshilash, kuchaytirish haqida O'zbekiston Respublikasining 310-sonli qarori bor. Bu qarorga tekar ambulatoriyada emlanib o'tirgan odamlarga dorilik zotlar kimlarga imtiyozi foydalanishga erish, ya'ni besplatniy, pulsiz, ta'minli. Nelerce uchotda turgan So'lab aytsam, tek uchotda emas, nelar uchotda kimlar turadi? So'lab aytib tizbegi bor shunday. Уважаемый, Время жазып қойдым енді. Толып қалдым аты. жасқа байланысты қант диабет кеселдерімен кеселденген науқастар болады. Hamda psixologik kasalliklarga kesilgan nauqaslar ro'yxatga olinadi.
hamda nagradalari bor shaxslar ro'yxatga olinadi, ham ularga bu daromadlar beriladi. Bo'ldi. Izohlar kelishdi. Президенттің үшінші қарарында Сауд Ассамблея Республикасына çıkarılan halkın qurulu boyunca kategoriyalar көрсетілген. Siz тек қана бір бөлімін айттыңыз да, оны іске орындалу Ya, üstümüz. Bizim de var. Üçüncüsü. Introvert degan ne? Introvert bitmeyi. Hemşirenin sertifikatlı lavazımı vazifeleri. Uma hemşirenin lavazımlık vazifelerine. Campus hemşire. Lavazımlık vazifeler. Hemşire degan lavazım ya bu. Sonu vazifelerine istiyor. Yani halka nafaslarını jardin veriyor. Kısa yazdım. Ulama hemşirenin lavazımlık vazifeler. Өзі тиісті вазифалар болса қанша істеу керек. Hemşire Бірінші ne? Ücretleştirici жұмыстарымен шұғылданады. Келген науқасқа жәрдем көрсету. Qanday jardam ko'rsatadi? Hamma jardam ko'rsatadi. Vrach ham ko'rsatadi, sanitariyada ko'rsatadi, hemşirada ko'rsatadi. Tek qana hemşire qanday jardam ko'rsatadi? Келген науқасты So'ng shu lavozimliq deb qo'shib ko'rsatadi. келген науқасты есімге алу, оған көрсету, бірлемші жәрдем көрсету оған, шпакерге дейінгі, Ketdi, екі bal qo'yamiz ko'ram. Yaxshi javob berdim. Shifokorga deyingi jardam, және алып жатқан науқастарды күтім қылу, транспортировка жұмыстарын істеу, kutum qo'yin shu bari. Oған bo'la olmaymiz. науқасты қабылдаған уақытта және санитар жұмыстарын атқару, sanitар гигиена, Dağına dokumentasyona da qo'yamiz. Atılar bo'ldi. hamda navqasga muloqot orqali buning nesini yengillatib, kasallikni unuttirib, yaxshi muloqotda bo'lib, Şu ürünü de dağıtı isteyeyim mi? Hemşire aslında gelin. hemşire patronaj reanimatsiyani bilaman. Patronaj Patronaj medsestrani жұмысы деген бар o'zi.
Uluma medsestranın vazifasini so'rayapti da sizdan. Bo'layotgan jo'q sizdan. Qo'shasizda? Sokin bo'lsangiz qo'shing. Uluma tushunuvimiz barda, biroq ular nisbatan vazifalar ko'p uni. Hajirani. Hajirani. So'zida bo'lmagan uluma tushunuvimiz bor. To'rtinchi blogimiz surat. Surat niye berilgan? Buni sanatomiya qanday bo'lganligini tushuntirishimiz kerak. Keyin numeratsiyalarni, usul numeratsiyalarni qanday anatomiya qilgan? Yani tushuntirishimiz kerak. Aslında yine sürekli niye böyle bir Ayak suyu, boşuna sanırım. Neymiş? Birinci organın atmayacaksın sen de diyorsun. Yine Neceri bölümünü yıkı dediğiniz ne verilmesi organı yıkı atmayacaksın. Tam anlatımı yaptın. Sesi olmaz. Şimdi başka zamanlarda yiyeceksiniz. Ayak bağlı suyla. Ümmenin yiyeceksiniz. Hangisi? Bu birinciden ayak suyu dediğimiz çoğalığınız katil. Bu makası. Bu kol bakıysa ne şekilde? Kolun suyu. Kolun suyu var. Buna yüksek suyu var. Buna yüksek suyu var. Hangisi? Kafamız. Elmira Oya, Koçbayeva. Pasportundan figurlar ekran var. Bütün общий баланс есть. Паспортыңды аш.
Aş suret baracağım. Ana жерде экранға түтіп бетіне. Жақылап. Мындай етсең, андай. Çıkarılan 4. bloktan işaretlerini Oldu. Kim? Ne haber? Nereye koy dokumentlerini? birinci sağlık, ikinci sağlık. 4 bloktan 4 soru alırsın. Peki, şu Al. İkinci blok bir anda nasıl? Adamı. Üçüncü bomba oldu. Dördüncü sorunu Alın. NATO blok oldu mu? Кейіннен оқисың адам. Алып алып алып. Алın. Şey oldu. Отырғансын оқисың. Тек алым 4-тен. Adam біреуінен. Bundan sonra birinci olsun. Өтің не? Кентбаева Нургана. Бірінші блоктан бастап жауап береміз. Бірінші блоктан сұрауды оқыған. Өзбекстан бойынша өзіміздің жауабымызға айтуымыз болады. Өзбекстан Республикасы Газетler Mahkemesi'nin 15. dekabr 2002 107. sanatlarının Daha sağ bakın. Tamam. Yedinci blok. Reabilitasyonun tekrar baskışı. Reabilitasyon tekrar baskışı. Cesaretli kaybolan tüketiyor. Nafasların göğsünde tüm cesaret. Akademisinde rehabilitasyon. Rehabilitasyon. Organlar. Organlar bağlar siyaklı. Organ türevi. Bunun ise rehabilitasyon. Şaşırtıkın nafaslarda rehabilitasyonu жүргізу. Басқышы. Үш басқышы. Бірінші басқышы. Елу алты insanlar katıldı. Екінші басқышы. Bilirsin. Hava gibi. Çünkü İkinci blokta Есть куш шартlarının şeklinde. есть kuş şartlarının bir türü var. Efendim. Бес деген сознание дейді медицинада, иә? Сознание деп көп айтамыз. Ес күш. Соның халатларын айтып бер. Неше халаты бар? akıl oyunumuzu çıkarırsa Sana емес, сознание. Науқастың жағдайы, ес күш. Ес күш жағдайы. Sorun olsun. Biz kuştan bir türlü boyunca nesini çıkartan, nesini Diskursın zorluğunun üç türü var da sonra mandatory ve mandatory sonra var. haber yapacaklar görmüyor. Sonra ayıplardan sonra normalde koma sen diskursü saklangan bakan koma falan jadi kan koma al jadi kan
Yok, işte altı baltaya dışına geliyor. Çoğaltıdan saklanıyor. Üçüncü. Төртінші бабымызда сурет береді. Сол қандай анатомиялық орган екенін бірінші жазуымыз керек. Кейін сол жерде нумерациялар береді. Сол нумерацияларда көрсетуіміз керек біреу екенін. Бірінші фамилияны түсіреді. Төменіне жазın. Қандай орган берілуі керек. Жуан ішектің көбісі. Жазın. Bir минут, 2 минут, 3 минут. Uzun sürede. Ondan sonra Жуан ішек. söylediğini verelim. Біріншіде жуан ішектің сипатымыз. Bunlar söyletmeyi sakın. Жуан ішек. Yani tuttuğunuz. Birinci verelim. Жуан ішектің сыртқы петлясы. Sırtı seviyesinde de bir seviyesiymiş. Onu şu an şekilde yuvarlandı. Диван көрінісі сипатымыз. Konusu değil, buna ne dersen? Ama yuvarlandı. Birinci sakın. Yedinci. Жуан ішектің бері. Bunun yerine yani yapacak. Karıştırmış. Şükür yok. Türkmüşümüz. Қарындастар қошу. Bunda da Қарындастар қошу. kategorilerimiz. Yedinci. Aynen. Bundan sonra bir akşam istiyoruz. Çok az. Açık araysa tutalım. Hizmet Sen şimdi ettim ha. edin. Yedi. Общий 38 было. Hani kavun bayan boş Я правильно я написала? İki. Hamilen Оразбаева не Sürt bitsin diyor.
Paspatın kaç. Yakka bakıyor. Paspatın dip ekranda tutuşup. Aha. Oldu ötümü. Ya sizin birinci yani kız aytım birinci blok savunma boyunca çok önemli oldu. Niye? Bilet alabilir. Arkasından bir Üçüncü bilet. blok savunma boyunca. Aa, Haligin. Şu şey, bu şey Üçüncü, dördüncü bloktan bir söylüyor. Ana Birinci blogunda oku, dağısın çıkar. O'zbekiston Respublikasi Vazirlar Mahkamasining 17-sentyabr shunday quyidagi ma'lum qilgan shaxs sifatida hamshiralik ish faoliyatini tartibga solish chora-tadbirlari to'g'risidagi Sağolun. Bugün bu sosyal toplumda o'zini o'zi band qilish hamshiralik ishi o'zini band qilish o'zini частный частный клинikalarga o'zini band bo'lishi o'zini band etuvchi hamshiralar harakat etuvi haqida haqlarni tushuntirdim bu yerda. İkinci ve Частный клиниканың өзі hareket ettiği okuduktan sonra hareket istiyor, жұмыс kuruluşunu şu an çok fazla Характер деген бір инсан индивидуал болады. Характер және ол сізден өзгеріс болып тұруы мүмкін, жақсына қарап, жынысына қарап, қандай өмір сүріп жатқан өмір тәрізіне қарап өзгеруші болуы мүмкін. Алу ашқын болады характер. Және де erkek adamların karakteri hayal adamlarına karaganda özgeçe bo'ladi, boshqacha bo'ladi. Hayal va so'zlikni erkaklarning o'zida bo'ladi. Erkak adam o'zida hayal adamlarda bo'ladi. Lütfen bir soru soramam. Karakteri düzgün değil mi? Bunda o adam o'zini Yani bunu bir böyle aslında oturmalı, arttırılmalı. Мысалы, жасlar yiğitlik. O karakterimiz bu yiğitlik. Мысалы, қазір сенімдік olan біреу не тұрып алдыңда дейді, қырсығып ата-ананы тұрып алсаң, менің ата-анам сөз істеп береді маған дейді, кімде болады. Өзінде сол характер öğrendik bu sözü kalmışsam ata-anam istеп береді мысалы,
Nasıl sık verilmedi? Tamam. Sık verilmedi. O komisya жасөспірім уақытында. Bundan keyin Егер оны өзгерту керек, ар жағынан қалауына байланысты. Қалау үшін мысалы адам өзінің характерінде өзгертіп кете ала ма, ол неге байланысты? Өзіне байланысты болады дейсіз ғой. Өзіне байланысты. Характерін өзгерту. Қайсы нәрсені типа өзгерту? Atrafında adamlara қарап өзгерту керек. Үлкен адамдардың сөзіне тура жол жоба көрсетсе, өзгерту керек. Şu aldığımız kanıtlanan narsa var. O özgürlükün anlayacaksa hayatını özgürlükün. Sizde bir sorun var. Temperament ve karakter kuyruğu var. Темпераменті сіздің өзгерту. Сіз де өзгерту. Темпераменті. Флегматика, жаңа түкке болмайды. Характері уақыт керек өзгерту. жаңа өзгертуге болады дедіңіз да атырапқа. Онда неге біз темпераментті өзгеретін болса, біз оны бөлеміз да, мысалы сіз айтқандай не аламыз, ой, халел, не үшін оны бөлеміз? Ол өзгеретін болса, адамдарды темпераментке қалай сол темпераментке бөлеміз. Ол өзгеру үшін болатын болса, біз не үшін бөлеміз оны? Ілімге. Bakın ağızlar temperament tutmalılar. Parçada sonra tutuyor sizi. Қосай. Zaten şu var. İkinci sorumuz. Kanatlandırırsınız. Kanatlandırırsınız. 5 bal koyuyoruz. Үшінші сұрақ. Медициналық жәрдемнің çıkardığı үшінші формасını айтамын. Үш формасы. Үш формасы. Тариф. Медициналық жәрдем тегарлық үш формасы. Mesela жәрдем көрсетілсе, сол шыққан үш формасы бар. Қандай формасы? Біріне характеристика береді. Төртінші блокта сізге сурет берілген. Бұл суретте не берілген? Қандай анатомиялық орын, соны жазуымыз керек. Бірінші орын, кейін осы нумерация бойынша. Жоқ, үшінші сұрау. Жауабын көрсетіңіз. Нөл балл. Нөл балл. Ал. Анатомиялық орындың жазуымыз. Son numarasyonlarda birini geçiriyorum.
Жоқ. Мына жерде сіз не деп жаздыңыз жауабыңыз қол сүйегі біз қол айтамыз да мына бәрін қол Тиісіп қой да. мен соны қарапап қойып шалғы жауабымыз қол сүйегі деген толығымызда бірақ қол сүйегіне кіреді қайсы бөлім екенін айтуымыз керек та ал бұл қол дәрежесі еді өзі кесіп мен сізге айтып отырмын ал Bakalım ne yapacağız? Tamam. Hazır mısın? Pasportun aç. Pasportun aç. Ben size izliyorsun. Geliyor. Mülkiyemizi Aa, herkesin bir işe yarayacak şey. Blokta sonra bu şey. Aşıyı da travesti. Koy. Yerden bloklar al. Bir de al. Niye küçüğüz? Üçüncü bir şu. Ne oldu mu? Kendisinde Zaten duruyor. altı. Sen Birinci bir şey diyeyim mi? Benim cevabım Кейін 10 жылдан жетпей. Can var. Gülzar. Қазақстан Республикасының өзбекстан Республикасының 01.05 жылы шақырымдағы 140 саны сауатын сақташ тізімінің рақамластырыш dair qo'shimcha chora-tadbirlari to'g'risidagi qarorlarning afzalliklari va sog'liqni rivojlantirishga hissasini qanday? So'rovnoma. O'zbekiston Respublikasi Prezidenti 2025 yili 1 mayдағы 540 саналы денсаулық сақтау системасын саналастыруға тиесілі қосымша іске шаралары немесе қарардың азық түлектері және сол тарауды рауажландыруға қандай үлес бар екендігін сол не бойынша таныссыз ба? Çünkü yesin ya bu önce. Televizyonda gördünüz ve ya okudunuz var. Şimdi. Tolunuz. Bölgenin bazı mühendislikleri var. Mesela. Hadi. Kararın tikar değil mi? Karar. Ne şey var? Sizin şortlarınız nasıl hissediyor? Suyun şortları. Şpager meyveliğe sürüp verin. Şpager meyveliğe sürüp verin. Şpager meyveli katması.
Biz düşünsün. Şifaker menен мейірбекенин ортасында катнашып, мисалы мейірбекен науқас менен сілеседі. Науқас менен сілесіп, ондағы болып жатқан нелерден хабардар болып, оны шифакерге жеткізіп тұрады. Мейірбекен шифакердің айтқан жұмыстарын істеп барады. Шифакер мен мейірбекенің ортасындағы қатынасып, шифакер мейірбекеге науқасқа берілген нелерін айтып барады, ол мейірбеке орындайды. Шифакердің жұмыстарын мейірбеке істегендігі себебі ол науқасқа көбірек уақытын ажыратып, науқаспен көбірек істесуге уақыты болады. Шифакер мейірбекеге науқастың өзінің документі бойынша да нелерін айтып барады, ол жұмыстардан істеп барады. Сол жағынан бұл шифакерге жеңілдік болады. Шифакер мен мейірбекен арасында қандай этикалық деонтологиялық қатынас бар? Мысалы, 67 жылдарында секілдімізді секілді ме? Бір-біріне қатынасқанда қандай болады? Өзін қалай шығарады? Өзінің басшы сатында соның жұмысын оң қолы салынады. Сәндерде науқас жатыр. Еш шағырмын, мейлі медсестер, осыған қатынасқанымыз. Осы уатса. Екінің мәселесі жақсы болу. Оның жұмысына қарабан науқас. Енді Нұрзада бар айтқандардың бар қызында көше бәпті, сен қызыл дипломлы әмширасың. Сен мысалы соның медициналық тілді жеткеруің керек. Мысалы шифакердің айтқанда, шифакер екеуміздің арасында медициналық тілді қандай отношение болды? Мысалы, көп диплом алған қыздарың біледі, что врачтың айтқан істеу керек, общий сен олардың ішінен жақсы шыққан қызсың. Соның үшін сен білуің керек ке, екеуі медицинский тілді бүйтіп айта алады, ақылады достым деп айтқан. Субординация değil mi? Subordinация. Жоқсы жоқ деп айтады. Кішкене сұрағыңыз. Kaçırdayız. Медициналық жәрдем Normal bir hazırlayın. медициналық жәрдем түрлері қандай түрлері бөлінеді? Медициналық жәрдем қандай түрлері бар? Bir türü var. Қандай түрі? Төрт түрі бар медициналық жәрдем.
Ularning ham qanday jardam etdi? Qanday qilib iltimos qilgan? O'zim buni eshittirmay ekan. Qandaycha eshitdim? Qaysini aytacağım? Ekövde. Qanday? Tejadin istorik olmuş mu? Ha. Eshitdim. Kendi jo'nat. Bilmesen 4. sınıf ötesi. Hiç bağlayamam babam tecrübem. Dördüncü bloğumuzda sürekli benim Bakın. Almışlar sürekli Anadolu'na ordunu, Anadolu'na ordunu, Sonra yarısada Anadolu'na Tunç'la verdiğim yazılmış. Şimdi müziğin safhasına tanımlanmış. Benim kanal ordunu yazılmış. Ordunun hakkında bir korkusma sürekli. Ordunun resmen sürekli ne korkulan kanal ordunu. Aslında Sopan Harcama İcazsız okun. Niye verilgen bu surette? Ya yazmanız yolunda. Tamam. Soru cevabınız var. Verdiğin cevabınız hadi. Ne yapabilirsin? O süt bu. Çağırın süt. İngilizce bir süt. Halat bunu söyleme hadi. Nur koyuyorsun. Tamam. Adım falan ne yapacağız? Yalanlarını sınıfta. Dört soru verdik oldu mu? Ama birinci soru sen birinci okumucu benim sorum. Film kreversin şey. Birinci okumucusun benim sorum. Aslında çok verim. Maksimal bir bölüşüm var. Pasportun var. Okumucu benim sorum bir soru. Ahırdan koyuyoruz. Kalaklarımızın suyu veriyor. Ahırdan mı? Nanday betin yutup. Onları topladım. Жақынырақ. Su toplamanlarının tanısını koyuyoruz. Aha, bu. Familia. Ondan sonra Blue Zaten o soruyu Tayland kendi bırakıyor. adam bileti. Arkasını böyle koyamıyorsun.
Медетбаева. Живот. Медетбаева. Kalegen yerini alabilir. Aslının üstüne, ortasına, nananın. Сивас. Anatomiyanın sureti. Bunun kalegen yerini al. Al. Kalegen aslı üstü ortası. Kalegen yerini. Birinci sorun. İnşallah. Қазақстан Республикасыга бюджет сахасындағы қаржы инвестициялар өтіш бойынша Soru sordu mu? Bak sık değildi. İnvestisiyon. Bizlarga nafaslar yengil apparatlar sirlarga одан дәрілерсіздер немесе дәрілерін сәкейлерін келеді. Одан кейін сол сәкейлерінің шақнама түсіп, сол дәрілерді инвестиция арқылы Қазақстан Республикасының түбек сахасындағы инвестициялар көбінесе шет елдерден дәрі-дәрмектер, одан кейін медициналық аппаратlarda сәкейлердің келеді біздерге. Сәкейлердің байланыстар боламыз. Мысалы үшін, біздер дәріміз зерманлығы сенімдер балалардың сәкейлердің де болады, инвестиция арқылы кейін Япониядан Найсалық қайтқаға барған кездеріңізде мүліктің көбісі сықларынан японша одан кейін қытайша жазулар болады. Олардың сол сәкейлерден келген деп ойлаймын. Өзге инвестиция деген сөзіңіз не? Сол мемлекетке İnvestitsiya degan. Екінші. Темперамент түрлеріне сипаттама берді. Темперамент деген har yerдің адамдар темпераментті адамдар темперамент деген сыртқы көрінісі. Басқа ерлерді аңдайларды сыртқы көрініс қалаларында Свет, да? Кожаның реңі де жасаған темперамент. Раса. Rasa, мінез құлқына тәсір ететін затылар, темперамент. Темперамент дегенде. темперамент Не зат түсінесің? Мысалы үшін біреулер ері қатал болады, ері ашық деуі болады. Характер шығар. Темперамент пен характердің farkı var mı? Бұған жауабыңыз? Сол темпераментпен har неге байланысты әртүрлі неге жетіп қойсын. Ұлма оғатсын оқу процесінде естің бе? Мысалы, қазір 2 жыл метнеде оқып ма? Алдын айтылды ма? Қандай түрлері бар темперамент?
Ya bizdeki temperament bir o'zini ne ekeni bilmiyorduk da bu misal o'ylab o'tirsan sen diyor misal aytganda şekerin misal rassalar o'ylab o'tsan afrikanis bu amerikanis bu qaraqalpoq o'zbek bu qozoq bu emas da o narsa hammamizda dunyoning qay yeriga xalq bo'lsa 8 milliard odamlar temperamenti bo'yicha bo'linadi Rahmat bo'lsa aytmoqman. Mayli ishni. Ya, basar. To'rt balg'ayni uchun 5 balg'ay. Qabullar bo'limidagi xizmat ko'rsatuvlari sanab beriladi. Qabullar bo'limi. Qabullar bo'limida misol uchun xizmat ko'rsatuvlari pasport bo'limini so'raysiz, adam keyin millatda kelgan qanday hayollarda birinchi so'r pasport bo'limini so'raymiz, so'raydan keyin Bölümüne pasportni o'zini so'raymiz. Pasportni o'zini so'raymiz. Qabullar bo'limida byudjetlar bo'ladi. So'larga to'ldiradigan zatlarni aytamiz. Kelgan vaqtda. Kuyovni pasportini so'raymiz. Bu Radomda qabullar bo'limi. Nomer'i, adresi, şahsın şeyleri. Buradan keyin farklı şekilde 5. balası, buradan keyin 5. balası kenar sorularda sorularda farklı şekilde bari So'radi. Bezak tashadi. Qabullar Qabullar bo'limi. bo'limidagi tamom inson so'l kartasi bo'ladi-da. Adminning kartasi bo'ladi. Keyin janingiga tekshiramiz. Kelgan Qanday nafas. tekshiradi? Qanalarni nafasni ham tekshiradi. Undan keyin bo'yi samarali o'tishini. O'tishini bo'lganimiz qabul yaxshi bunday deb deyapsizlar. Sen hozir qarasam diplomga kelibsan olamizda. Ko'chaga qilsang gapini deb aytyapsizlar. Даже militsiyada qolib. Hamma misol so'qmashib umr davomida bir marta больницаga boradi. Bo'yi tekshirgani ko'radi. Hatta o'tib boradisa-da, salmoq tashrif aytyapsan. Bizlarga meditsinskiy tilda ayt, nazatlarni qanday tekshiruv bo'ladi misol. Antropometrический tekshiruv, boshqa tekshiruv bor deb aytsam, tushunamiz-da. Endi meditsinskiy nesi bor deb. Как медик bo'lsa, как медик. O'tkinchi o'qiyapsiz. bizga kartada yozilib turadi. So, основной dokumentatsiya bo'yicha so'rab turibdi-da bu yerda. Antropometriya bu o'z oldinada. Sen aytgan boshlaganda aytadi, jurnalga to'ldiramiz dedim. Janingizni yozamiz. Zaps bo'limi. Bu Radomda da. Undan keyin Antropometriyadan boshqa bir so'rani tekshiramiz. pedikulasi. Pedikulasi. Qanqa tekshiramiz? So'rani Şablon bo'yicha jurnal uchun borni aytdi buni. Pasportni bo'limida to'ldiramiz dedi. Istat kartani aytdi. Javobda istat kartani berib qo'yibmiz. Keyin pedikulyozning chisotkini aytdi. Javob berib, bir ma'lumotdan to'liq javob berdi. Ishonchli. 4. bo'limizda surat berilgan shu suratda hali anaqa organ berilgan jazasi kelajagida numeratsiyada shu numeratsiyada ularni buzilishi masalan 5 yildan birinchi natijaga familiyani suratga qanday organ berilgan Adını aytasiz birinchi anatomiya tuzilsin.
Başkaları mı yaptı? Bir gün düşünüyorsam bu şekilde. Bilmeyin güzel. Ha, hemen açalım kendine. Kimden sağlıksız bir bestikisiniz, bestikisiniz. Bunun ana bilimleri var. Şu bilimleri soruşturacağız. Jaz sureti. Saat 10 milyon, 11 milyon, 8 milyon, 9 milyon. Ama matematiği Üçüncü kadar bir şey meşgul duruyor. Bunun için 17. Ладно, еще его разговариваем. Ondan öğrenmiş. Çıkart gibi mi? 8, 100, 6, Az kırpıp çıkart paketlerini. Sekizi kadar mı? Ondan mı? Yani yani kolay ediyor bu sistemde. Siz yazmansınız. Kanalı sürüp verin. Ha. Bu iğne sürekli yani skapula gibi. Cevap. Skapula devleri gözükçeli kurar. Uçları vatakta devleri kurması. Bu kocaman bir vakit sonra uzak akışı tutun. Allah'ın bulacaksınız. Anlıyorum. Var. Bunun üç kuramaya üç bölümü var. Bakın şu yaşıyor. Herkes hatta Argo superior, Argo inferior, Argo superior, Argo superior, Argo Karalanmam lazım. Karalar. Üç para, üç beş para. Argo superior, Argo inferior. Kapattınız. Canlı şeyde. Canlı şeyde. Bu ikinci karalanma. İkinci cevap ve ortasını satın. Argo superior, inferior.
Bilmiyorum lazım bu niye böyle kadar bu niye karşılık kalmış ya jırma baba. Pedikulü şişot pedikulü ben şişotun ayırmasına aitsın. Ben sonunda jırma baldım ben koyamam. İkiyonu ayırmasına ne şu pedikulü alamız ne şu şişot gibi kapsamamız. Qanday bir şey biliriz. Qanday biliriz. Ha? Qanday juqbol deysiz? Yaxshi shishotgan aytmasa-da qo'shib aytmasa, shishotgan aytib pedikulozlar. Shishotgan aytgan. Razницасын bilsin. Ben onu aytkanım, ben endi sizga hazır metodan aytdingiz-ku, обработку bo'lishi kerak, pedikulozda shishotga. Endi sonu pedikuloz aytgani uchun nima ekanini bilib turib, pedikuloz degan. Maksimaliy ball olish. Qanday desam? Pedikulozga Pedikuloz degan bit qizim. Sirtga basinglar. Yani bu kalsiyum жетпесе максимально болмайды да. Pedikulozun ayırmış böyle olur. 20 болу үшін бәрін білу керек. Şişotkadan деп айтасың. Мына жерде берілген сұрау бойынша қойдым да. Biz ham sizga o'zimizning nesini bildirib atdik. Yaxshi, men qarshi emasman, biroq mening baham mына so'ralgan bilet bo'yicha qo'ydim da men. Ya shishotga haqida, ya pedikuloz отдельно so'rab olganda men ham bahasini qo'yaman. Yaxshi. Onda da әркім өзіміздің қояды, естілі болады шығады. Екіншіге неше қойылды? Екіге 4 қойылды. Yani 10 tur, ikincisi 4, üçüncüsü. Üçüncünü çıkarım onda. Yok. Üçüncüsü 10, bize 16 koydum. Sırayını balçalarımızdan mı? Ben 15 koydum. Sredi onda 15 lira geçiyor mu? 15 lira. Onda 15 koydum. 15 koydum mu? Sonra çeşitli. Peki bir sıfır oldu. Hem ya 15 koydum. 14. Onda Ya evet, bu ama olmaz bu- ya. bu Ben var. hoşuma gitti. Rozda 14'te 15. 15'ge. Kimlikte neşe? Nurcan sen neşe? Evet, babası. Bu ne? Evet. Kasırtın da Getine koy. Süt taptağını şapılat. Şapılat kameramı. Boldu. Az var bir şey. Nereden bir bilir? Kale göndermiyor. Nereden biri? Kale göndermiyor olsun. 4. bloktan kale göndermiyor. Ama Sonra ne yapacağız? Uzun tabii. Yani birinci salonda bir cuvabında 10 var. İkinci. Köpek balsız yapıyor. Üçüncüsü yani gördüğümüzün 15 var. İki tur düşün 38 var. Opşi var. Ağzını sonra
ölçümü ekінші экспо көздөө мысалы биотехнология сектор фаалияты ошмушакылар яратыш ва сапа кадымдарын коллап-кубатлаш чара-тадбирлер чыгышындагы фарман абзалдыклар ва сапада тиббият кызматынын рывожданышына улашы. Aşkı Aldırın direksiyonu. O'zbekiston Respublikasi O'qizgan. Prezidentining o'g'li Mulkir Shuaybovich O'zbekiston sog'liq tibbiyot xususiy sektor faoliyatiga qo'shimcha qulayliklar yaratish va soha xodimlarini qo'llab-quvvatlash chora-tadbirlar to'g'risidagi farmon afzalliklari va sohada tibbiyot xizmatining rivojlanishiga ulash. O'zbekiston Respublikasi Prezidentining farmonida 102 deganda bunda tibbiyot xodimining xususiy sektor degan ustunda bu har narsaning bir nega bo'linadi misolda Jeki sektor turali aytib sol to'g'ri jeki sektorda sol nedagi 102 kirgizganimizda bu sektorda qancha odam borligi hamon aholining qanday ekanini og'ir ahvoldagilar ya'ni nagrali bolalar qanday devidli bolalarni sektorda ayricha nega olib qo'yilibdi hamma ularning esidan tez-tezdan xabar olib turib qo'shimcha nelarni yaratish kerak ya'ni u sektorda nelarga ular basma qanday keksalarni nagralarni uni qanday keksalar basma kelganlarni har ayollarni xabar olib ularni sektorning esiga ayricha qarab o'tirish kerak tek ular bilan qolmay homilador ayollar yosh bolalarni ularni qanday Bu yerda jarayon sol qarov xizmatlarni qo'llab-quvvatlash hakkında diyordu siz. Yani soracağız düşünüyorum. Yani sorunun ikisine tarafında şirket sektörde iskerlerini bozmuşlar. Kolaylıklar yaratılırken taraf hizmetlerini qo'llab-quvvatlash. shunda bu vrachlar qo'llab-quvvatlash Xususiy sektorda qo'llab-quvvatlash bo'yicha mamlakatimizda sektorlarda kimlar жұмыс істейді? Vrachlar, tag'i. Xususiy sektorga alabiy politika kiradi. Xususiy sektorga o'zimiz jekemi, Jeki sektor deganda misol har bo'lim bo'lib turadi. xususiy sektor degan bu sening zating. Sen misol doktorsan ya hamshirasan, bu seniki. Сол саған мемлекет тарапынан 107 көрсеткен мынандай абзаллықтар береді үмидаға xususiy сектор болған үшін именно сорау сол туралы Savran endi tibbiyot xodimi bo'ladigan bo'lsak, endi men mutaxassis vrach bo'ladigan bo'lsam, ma'lum bir sektor kirgizsak, sol sektorlarni yerda qulayliklar degan uchun ma'lum Ya o bo'yicha emas. Mesela meditsina var mı? Государственная медицина. Үмида сен оны телевизорда естіп тұрған күндерде сектор айтасың, мысалы жастардың секторы бар, хакимият Siz секторы. hozir jeki degan yerni e'tibor bering. Jeki sektor. Көп секторға көп сектор енді сөйтіп расынан сен айтып тұрған ол басына қараш қалады. Екінші іс болып айтады. Дұрыс сұрақ жауабыңыз бар. Жауабым бар да жауабым Soha xodimi. Bu bo'yicha Tushunki, men biroq so'rab olsam Sağlık деп айтатындар xususiy sektorдың бары. Жеке клиника ашқанда hamshirasan. Hamshiraның 25-90 prezent қараған кетер, сен өзің жеке ашып алып ресторант істеп, сен үйге барып укол салуға хақың бар. Дұрыс па? Себебі өзің банып жатсаң, енді 100 кетеді деп қойды. Xususiy сектор ашсаң, сен абзаллығын енді мен жауабын айтатын болсам, сал түсінуің үшін налогтан освобождение болуың үшін налог төлемейсің. Сен қашан өзіңнің аяғынан тұрып кетумен дегенше налог төлемейсің. Сен шетелден аппаратура әкелсең, сен оған ешқандай растаможка төлемейсің. Әмде соны лизингқа алу. Осы абзаллық еді да, сен біздерден сұрап отырған, түсіндіре алдық па? Оны мына үшінде жауабы жоқ. Екінші Екінші болады.
Характер акцентуациясы деген не? Характер акцентуациясы. Öyle. Har bir adamın karakteri туралы айтып, мен өзім сол туралы айтып. Ya bu туралы емес, характер акцентуациясы туралы. Психологияда туралы сөз бен секретария. Bir adam karakteristika беру туралы айтып. Yani siz sonunda bir adam karakteristika belirtip koyған жоқпын. Акцентуация. Характер акцентуациясы деген акцентуация деген не? Характер акцентуациясы деген бұл әркімнің өзінің характерінің бар. Айтың, уақыт кетті. Характер. Енді психология аштықтың характері жүк түрі болады, сол туралы айтып. Ne? Onlar жылауық, не балалар, не алып қойы дегендер, понимать деген сол туралы. Характер сонда төрт түрі бар ма? Ол темперамент. Темперамент. Қазір шалғып жатсаң ғой, шалқысаң, қандай нәрсе болады? Характер деген нәрсе бұл. Мысалы сен өз алдыңа басқалардың особенный характер бар. Мысалы сен қатты добрый қыз болуы мүмкін, біздерге қарағанда да. Енді бірақ сен добрыйлығына күнде алданып. Мысалы добрыйлығына алданасың. Сен бұны өзгерте аласың ба, өзгерте алмайсың? Өзгерт десең. Енді акцентуация деген нәрсе, сол нәрсе мысалы сол нормальный характерді өзгерттің. Сен добрыйлығыңды сәл алданатын адамдардың қасында бекемірек тұратын характерді өзгерттің. Характерді өзгерттің. Енді акцентуация деген нәрсе неде бар бізде? Саған сұрауым сондай. Характерін өзгертіп болып, акцентуация деген басқа неде болып өзінің характерін Енді деп түсіндіретін болсақ та, ұрысқақсың. Шамасы ұрысқақсың. Көшеде көрінген адаммен ұрысасың. Сен бұл характеріне саған сіңіп кеткен, саған защита алып кеткен сен. Енді сен көшеде жәйменді орында ұрыса беру дұрыс деп ойласаң ба, өзің қате деп ойласаң ба? Қате болса не болуы керек? Қате болса өзінің үстінде істеуің керек. Енді қазір саған түсіндіретін болсақ, акцентуация деген сол нәрсе. Граница. Егер сен соны түзеулемесең, сен ар жағынан ұлыңа жаман адамға айланып кетесің дұрыс па? Акцентуация деген нәрсе соның ортасында граница. Түсіндіре алдық па? Hammaga tushunib berib o'tiradigan yerimiz. Характер акцентуациясы дегеніміз адамның шахсатында типтің ең күші айқын көрінісі болады, бірақ ол патология емес, бұзылу емес. Оның екі шекарасы болады. Шекарасы болады. Денсаулық. Бірақ шекарадан өтіп кетсе, ана патология болады. Кейін сұрап отырсың. Ол біздің жоқ деп қояр, біз не болмаймыз. Стационарға қабылдау бөлімінде науқас келіп түскенде машина естілді. Стационарға қабылдау бөлімінде науқас келіп түскенде ең бірінші науқасын қабылдап аламыз. Қабылдау бөліміне келгенде науқас Стационарда бұл. Не, она так не қабылдау бөліміне келгеннен кейін оның қандай бір анамнез жинап аламыз бірінші науқастан. Мысалы өзі ахуалы немесе қасындағы нелерден қандай ахуалда қабылдау бөліміне келген кезде одан анамнез жинап аламыз. Оның қандай объектив субъектив тексереміз, басынан өткен кездерін сұраймыз. Одан жаңағы антрометрия үзулерді өткереміз. Педикулізге таярлаймыз. Егер ол жаңағы неде жататын болса, оның несінен амбулатория карталарына бұрын қандай басынан кездерді өткерілетіндерін ақында стационардан болды программа. Келді.
Dönmeyi annemdi. Vraç gördü, yani ayakkabıların hangisini sorandı. Medsestrani oturdu. Niye açlar yapıyorsunuz? Kabullar. Şu nafasını geri de Absolutamente não. Hamza kadar kişilik harikaları sonra kaçışmalarını düzenler. Tamam, kaçı bölümleri kurtarıldı. Kişilik kartının pasport kısmında. Kasıt bölümü kalsa. Pasport bölümünde жаңағы фамилиясы, несі, hamması түседі. Pasport bölümünde антрометриялық счет. Плюсін өлшейміз. Anta familiyalarını düşüp ötürüyor. Senin taksiyonu alacak da güzel nafasa tanıdık. Жеке көлізға. Büyük bir gözler. Kazalayma. Тазалайды баны. Vay vay. Ya şimdi ben koyamam, yedi bırakılıydı. Яғни менің практика уақытында кеселіктер отырып армана қарап бері мана кел деген шығар сіздерге. Ал неше қойдыңыз? 14 koy. Алдырасаң атқызасаңыз. Sizge suret verildi. Anatomiyal suret. 3 жыл даярланған. Orgunda, anatomiyal orgunda. Üçüncüsüyle tamam. Keyin üzerine numarasını yapıyoruz. Son numarasalarda ama anatomiyal tümüyle yani düzgün orgunda. Üç orgunda da Üçüncüsü tam yani şahsiyeti. Akademiye Resmen sen vakit var verdim. Kaşı benzer. Ana böyle kırıkların kaşı böyle. anatomiyal tümü var. Kalan orgun gibi bulmamız. Yani şu an sana vakti. Şu an çok bak. Onu tüm ineceğim. Şu an çok. Şu an bu sohbet. Bu bas yürüyüşü, manoz yürüyüşü. Bağımsızlar. Gelin sıktadılar. Dayanmamı böyle yiyorum. Senin işi anlamıyor. Bence diplomat koyalım. Hasbeten Прямо anlaşılır. yapıyorum. La media koyalım. Bir daha kazanan bunu.
Ana kamera. Çakma. Bunday şansdan rahmet O değil bir de. Yok ben anlamam. 11'de gittiğim Instagram'da. Yansımasını yoksa. Ben sonra yapıyorum. Bayram bana dinle. Bayram. Nasıl geleyim tabii. 토바산 화보하는 토바산 Kobacanova, Orhan. Kobacanova, Kobacan. Mida mesela. Mida. Bir. Birinci blokta sonra olmuş yıkmalı. İkinci blokta sonra Turkal. Kobacanova, İlkisi birincisi de çok verimli. İlkisi böyle. Bununla bağlı Cenab-ı Hak O'zbekiston Respublikasining benim kartımda birinchi esi 01.05.2023 жылдары көрсетіп қырғызстанлы сауатты сақташ тізімдерін рақамлаштырышқа dair qo'shimcha chora tadbirlar to'g'risidagi qarorning tibbiyot sohasidagi asosiy vazifalar nimalardan iborat? O'zbekiston Respublikasi raqamlashtirish, ya'ni nomerlashtiruv bunda sohani vazifasi har qanday kasalliklarni oldini olish bo'lmasa ham nomerlashtirganda kasalliklarni oldini olish profilaktika maqsadida ham nesini bilib qaysi kasallikdan odamlar ko'proq ziyonlanadi, qaysi ko'proq kasallik Yani sifralamayı денсаулық сақтау системасында рахамасыз олар тиісті болып қосымша іс-шаралар атқаратын абзал тәрбие денсаулық емдеудің алдын алу өзі профилактикалық істердің ішіне кіреді. Енді салыстырғаннан мақсат несі арқылы медицинада болса бұл жұмыстың жеңілдету, жұмыстың жеңілдетуі. Медицина сахасында жеңілдетуі. Кітабылар сапасы. Көбірек науқастарды қабылдаған кезде уақытты тежеу көп асасы несі. Тикар вазифасы уақытты тежеу болып саналады. Анық символдармен істескенде қолайлылық, бірқанша қолайлылық тудырады. Оралға сүйегілігі нүкте қайда тұрасың? Үйдің қай жерде болсын? Қоңыратта. Қоңыратта поликлиникаға барып көргенсің, жақын арада. Поликлиникада қазір қандай неде алып барылады? Электрон поликлиника бар, иә? Сол электрон поликлиника рахамасы қарап береді. Соның абзалығы неде алсын? Көзіңмен көрген нәрсені айтып. Очерет азлау. Очерет азлау болады. Не үшін азлау болады? Себебі күтіп тұрмайды науқастар, номерлерін алып болғаннан кейін, мысалы очерет жақындарыңыз келеді ғой. Үйіне барып демалып келсе де, очерет SMS барады. Және тағы электрон поликлиника абзалығы және сол қолайлылықтары сол уақытша байланып алдын алу. Мысалы бұл жерде күтіп тұрғанда, очерет күтіп тұрғанда... Енді айтып түсіндік, ол айдандырма, ол оны түсіндік. Очерет болмайды,
Hem bu yine modellerge bolsa, mesela kança adam kadınlardan Onu düşündük son aşıda bir aylanmada. Vaqt teziydi. Önce elektronlu o'chirib qo'yardi durustmi? Halil soatda konkretni vaqtida boradi. Ular bilan barib o'ylab kunga qatib va sutqa qatib turmaydi. Yani afzalligini aytsin. Ko'rgan zatini bilamiz. Vaqtni işitmegen 7 minut vaqt qolgan. 15 adam kalan geliyor. Mesela jüri kendisi ağzalar 15 adamlar için geliyor. Yedim mi? Işe koydunuz. Meditsina xizmatkorlarining o'zlari qatnashligini tushuntirib, meditsina xizmatkorlarining o'zlari qatnashligini tushuntirib. Bunda meditsina xizmatkorlari o'zlari qatnashsa, meditsina qilganlar bilan qatnashsa bo'ladi. Xizmatkorlari o'zlari qatnashsa. Hizmetçiler, bilgisayar hizmetçilerini kimler bilir? Meditsina xizmatkorlarini shifokorlar, hamshiralar, kishi vakillari kiradi. Ularning qatnashi bir-biriga bo'lgan qatnashi ne bo'lishi kerak? Shumus bo'yicha, ya'ni tartib nizomga qoidaga bo'ysungan holda meditsina sohasida sirtqa chiqib ketmagan holda qatnash bo'lishi kerak. Shumusda shumus bilan kishi vakillarining жұмысы o'zi bilib ishlash kerak. Ham o'sha vakillar bir-biriga ko'tarib davoslar so'ylab kerak. Ham vazifani o'rlov barasida da gap qaytarib har kim o'zining xizmati bo'yicha muddatini aqralov xizmatini bilib жұмыс ishlash kerak. Ham nizomlashmoq kerak. Shifoxonada umuman bir-biriga qarshi so'ylab, agar noto'g'ri bo'lsa, buni konsultativ shishib olish kerak, ya'ni sovet orqali shishib olish kerak. Odamlarning ko'zicha kamchilik qilmoq kerak. Qaror-qatnashlar yaxshi, ham meditsina kirmasdan oldin hujjatga qo'l qo'yiladi, ya'ni ishchi tartibga bo'ysunadilar. So'lar bo'yicha shu alqari yerlerinden yukarı tüylerinde hemşireler, yukarı hemşireler ödeyimi davasıyla söyleyip büyük bir yere olmalı gerek. İki gözün жұмысы olsa. Bu yerde karın katması, tuz kalı katması ornatı şart ederiz. Ne anlamı? 15 bal olacak. Üçüncü aydım. Poliklinikaga aniqlama berib, poliklinikaning vazifalari. Poliklinika denсаулыкты saqlov organ bo'lib hisoblanadi. Unda kasallikning oldini olish, profilaktika maqsadida ham buni davolovga yo'llanma beruv, stansiyalarga yo'llanma beruv, statsionarga yo'llanma beruv hisoblanadi. Masalan, o'ziga yaqin aymoqdagilarga biriktirilgan yurt punktlarga da biriktirilgan bo'ladi poliklinika. O'zining aymoqlik bo'ladi. Qanday kabinetlar bor? Poliklinikada laboratoriya kabinetlari bor. So'zin hamshiralar kabineti, bas hamshira kabineti, so'zin jiynak o'tkazadigan zali, so'zin yurak kardiologga, EKG, so'zin UZI apparatlar, UZI ginekologiya, ginekologlar kabineti, vrachlar o'tiradigan. Ginekologiyada vrach o'tiradi. Dikkat жұмыстары не болады? Денсаулықта профилактика мақсатында мен анықтап беру, кеселікті алдын алу, һәм анықтап беру. Емдей ма? Өз уақытында не береді, лечение береді, бірақ жатуға емес та. Емдей. Және? Больничный береді ма? Береді. Больничный береді, және? Өз практикада болған екен. Врачтың қыз болады, 15-ке тартады. Енді Sizin 4-cü bloğunuzda 4-cü bloktan bir suret verilген. Bu suret anatomiyal suret, anatomiyal. Qanday organ ekeni aytmamız керек, жазуымыз керек.
Yine numerasi oldu. Su numerası, su organının kanı anatomik tümü var ilgili. Yakız numerası. Sen mi yaşadın? Bir şey yok. Ya oldu. 15'ten. Ya 15'den nasıl? Yani yılda ötemeyen adam da sadece bak. Endi 15 var mı sonda? Негізі o şey 34 tavsiye olarak alettim gibi. Kim yakalanma bulunur? Ол мүмкін да. Неше адамдай отырып не кылган? Sürekli niye böyle bir pozisyon yazın? 15 adam. Biraz baş şimdi olmuş oldu. Ya. Bir şey olmuş mu? Ya keşif sütünden Sütten keyin 34 dedi da tavsiye gerek adam. Вообще neçe oldu? Atası dedi. Azima. Azim. 85 dedi. 94. Bugün 50'de. Ana Böyle de sıkıntı. Bu taşım oluyor. Sonra mı? Onday blankası var mı ya aldıktayım ben. Atlantis bir Atlantis. Kamera atlamasını bakın. Taşının biri yok. Hepimize yaparsın. Sinirli. Oğlum. Qaysi numeratsiyadansiz? Bir yil. Bir yil kanali. Bir yil. 10 bölümçe kanalı. Birinci katı 7. 7 3 son edebilir. Kaç tane? Kaç tane? Kaç tane? Kaç? Birinci gibi çıkıyor. Ya siz cevap verdiniz. Sizin önce yazmanız nasıl? Hazır cevap verdiğiniz mesela. Sonra da 10 bölümçelerde kanal Qaysi şafaklar söyleyeceğim? Şöyle aklarla olan. 15 Şu an böyle temel muskul. Bilmiyorum. 13. mü? 13. Niye bir cevap verdiniz? Şöyle temel muskul. Temel bölümü. Temel bölümü. Temel bölümünü Şey bölümçe kanal. Anne? Önceki 17. niye bir cevap verdiniz? şey bölümçe kanal. Anlamam şey. Anlamam ne? Tek yürek bir cevap verdiğin o zaman tek aklın kalmıyor. Bildiğin buna numara sanatı takip et.
Vizamizasini ko'rsatdim. Sizga mas'uliyat buyurdi, anlatamadım. Tekrar istesangiz onu. Alışım Ona bo'ladi. Sigma. Suretning o'zini aytdi, biroq men aytamadim, bo'yimdan aytdi. Firma, to'lov. Kelin annasi qiladi. Açık yüzlerde kalayım. Pasportning ishini aç, birinchi betni. Сөйтіп, мына жаққа камераға кел. Birga bo'ldi. Былай бетің тut камераға. Ikkinchi so'rovga Pasportning qasına qo'y. Uchinchi blok bo'yicha Bo'ldi. Biletim. Mana ашылып ketgan. Nadan? Biri bilet, nadan bir bilet. Nadan birov, nadan birov. Qolgan yerimni olaver, nadan birovni. Qolgan yerimni suyuqni o'rtasidan da, ustidan olasan da, qolaver. O'tiraman. O'tiraveradi. Familiyasini aytib Екі мың жиырма екінші жылы 18 март күні өткізілген Өзбекстан Республикасы Президентінің саламаттылық сақтау қаралы уәкілдері менен медицина tibbiyotdagi islohotlar inson qadri uchun mavzusidagi ochiq muloqoti doirasida belgilangan vazifalar ijrosini ta'minlash maqsadida O'zbekiston Respublikasi Prezidentining Qoraqalpog'iston Respublikasi bo'yicha qanday qaror tasdiqlandi? Yani medisinada reformalar inson qadri uchun degan atamada jinoyat o'tkazdi prezident. Hamma vrachlar bilan televiziyadan ko'rsatdim. 18 martda 2022. So'larda bir dalil vazifalar berilgan. Shu vazifalar berilgan vazifalar bo'yicha prezidentning qarorida qabul etilganda Qoraqalpog'iston Respublikasi qanday qaror chiqdi? Shu haqidami? Avuz rayonlar, avuz şehirlerdeki medisinaning bu neydi var ya bu? Boyunca uzun karar bölümünde var. Uzun sürümüne açıkçası var mı? Vaqtimiz ketyapti. Onda cevap yok. Ekstravert degan ne? Ekstravert. Javobim bormi? Mana o'zing qandaysan? Ekstravert bo'lsan, introvert bo'lsan. Ruslan bo'lib yozma. Bir kunda necha odamga söyleyeceksin? Söylese olasan misal, uydagi bo'lsin, do'stlaring arasında, qo'shnilaring arasında ko'p. Hech kim bilan söylashib yurgunlaring bo'ladimi?
Bir zatı eshitsen hammaga eshittirmagan ish asqa salmasmisiz? Ekstralet deganmen. Angreni avtomatik. Yaxshi, unda javobim yo'q. Üçüncü aytamiz. Pasient majburiyatlari. Nafas. Nafas majburiyatlari. Nafas majburiyatlari. Nafastan yüzeyip işlemeli. Kalem mecburiyetleri. 5 mecburiyetler. Şöyle, onu da seçelim. Yolumuzda suret verilmesi diye. Suret anatomiya organlar. Suret kanday organlar. Tam numerasyon Biz birazcık o suret ne hakkı olur? Ne verilgen diye artık kapsül suretler çok istiyoruz. Ne kadar bir de bari yapamaz. Dünyada bir bu suret ne hakkında? Ne hakkında? Ne verilgen Sana bir şey diyeceğim de. Ha? Sebepsizde bir organ verilgen bir şey var. Onun için bu suret Ben kriz ediyorum. anlatması. Benim sana canım. Bilmiyorum. Hamiden. Medegen. Medik. Medegen Abdülkarim. İsmail. Ne oldu? Ne yaptı? Kadın çatında anlayacaksan çıkacak. Tamam. Kalem. hava kalbi. Najib kazanın, cevabını çok tutmasın. Bu aslında sistemaz hakkında ya. Sonra da bir şey. Olmaz. Sizler ne oydunuz bakın? Böyle bayağı ama bana cevabım çok dedim. Evet. Böyle doğru. Alman falan değil. Sırf benim yanımda yaptığım ana kamera. Kamera kısmında yani benim koyup bakalım. O ne var? Yapsana soralım. Hakikaten böyle. Bak,
Klasada klasa kaçtırdınız? Kocaeli Mektebi. Yettinci yıl 2020 yıllarıya 10. sınıf kararıyla So'roq ko'ngillida O'zbekiston Respublikasi Prezidentining 7-iyul 2005 yildagi 310 son qarori men haqimda qanday javob beradi? Qanday so'rovlar o'zi? Men haqida aytmaydi. Ko'p so'ramayman. Nega anavi kunlar shunday aytdim? şeffaf kimsenin İkinci blok. yettinci blok miyerdeki partiler gitsin diye. Bunda hemşire nafakasını hemşire nafakası vazifelerinden biri bu nafakası düzenli sınavlarda kişilerin altına alıyor, nafakası savaturga insan çalışmalarını alıp varıyor. Nafakası kişiler kalan düzenli diye yani kaçanan kaçan ihtiyaçlar neyse üstünde sınavlarda yine hemşire bu nafakasını çıkınca boşta identifikasyon Üstüne vazifelerde aktarırken yine kamçılarımızdan vazifesi olsa nafakasının şahsları muhakkak ornatılıp gerek sınavlarda yine seninle kurup gerek bulardı. Bunlarla farklı kişilerdi, anıklar olan tekseru gerek bulardı. Yani bu vazifesini aktaran kadar tekseru diagnoz koyup tutum rejesini tutup tutumda. Başka bir şey yok mu? O iyi. Yok tamam. O hem seviyorum da tekseru bakalarken Bunday vazifelerde hep çıkan nafakasında özünün kullanıcı nesini turist şadem bir kursu kursunlar. Sen diagnoz verip sen yemliğini olsan Врач gerek yok. Klasmada kızlar olsa врач gerek yok. Baştan ben sen bir şey olur. Klasmada. Alvaro Moussa işte. Bunlar bunda nafas patikanın turist uzun durs kutumuna jardam berүү керек болады науқас тақылымыз өтіп денсаулық сақтау қасиеттеріне түсіндіру жұмыстарын әңгімелесу керек болады кейін азық өнімдеріне рационал бағдарлама дұрыс керек болады мысалы үшін кеңес шынығуларына шығулары студент сияқты нәрселерді үйрету керек болып саналады һәм денсаулығына пайда беретұғын көбінесе сондай шынығулар нелерді қолданып түсіну жұмыстан алып бару керек шпагетти ретінде берілген нелерді емі ұсуларын толығымен орындау вазифалар деп саналады. Бұлардың әрбір хемшираның несіне кіреді? Вазифаларына Режесіне кіреді. Соның бірге бұл деканның хемшираның вазифасы ұсулар hakkında кезектерді анықтау, тізімге алу болып саналады. Һәм оны шпагеттерге мағлұматтарды жеткізіп берудің аппарат болып саналады. Оның қара сол нысанның несі hakkında мағлұматтарға ие болу болып Şunlasın. жәрдем беру һәм осыларды толығымен орындауның вазифалары болып саналады. Врачебный воздух, хемшираның врачебный воздух айтылған.
назначениені профилактиканы сен қылатын болсаң, доктордың назначениесін дұрыс доктордың назначениесін істейсің, бұйырған заттарды істеу керек. Науқаспенен сен отношениең қандай болу керек? Muhakkak dışarıda koyul gerek seviyede muhakkakinin şikayet olmasına жақсы сенім пайда болуы Üçüncü soru, dispanserleme, dispanserlerinin türleri sanaldı. Dispanser, halkı tübbi korktu tübbi korktu болып саналады, яғни бұнда типанан поликлиникаларда өзгеріп отырғанда қамшылармен вазифасы болып, бұнда диспансер бақылау дегенде ендігі бақылау емес, диспансерде тексеру өтінде, мысалы үшін жас балалардағы прививкалық прививкалар алу, жас балалар нәрестелер тексеру балалар Kesinlikle aldın alın. Ерте анықтау. Қандай диспансерлер бар Қазақстанда? Мысалы, ол ауру анықталды, ол ауру учаскаларды, ол үйдің ішінде учаскаларды İkinci blogumuz. Sizge söyleyip verin. Onun verildiğini yazılmış bir numarasalar. Numaraysan akılanda Çek sonunda bunlar familia güzel bir şeyler olacak. Kaç zaman böyle geleceğiz aslında? Bu surette kanlar organ verirken atıncadır. Uzun stres tutulmuş. Cevabını söyleyeyim. No, que sí, no, Еще разные Жазып мына балалар білесен сол жазып көп өтеді. Bağım koyu bir Толтырбасын болды ғой? Бірінші Бірінші не бойынша Бірдік болған. бірінші блок бойынша берген жауабымыз жоқ, бере аламыз. Екінші блок бойынша берген сауалға 13 балл қойдық. Берген жауабына. Үшінші блокта сауал бойынша 13 балл. Кейінгі төртінші картина бойынша 0. Картина бойынша Ажақ бетін жазу. оның арқасында 26 балл топлады. Өзің көріп отырсаң.
başında 26 bal sürekli olacak. İyi masraf olur. Narazı mısın ya? Sen özün dönüp cevap veriyorsun, sen taraf etarsın, taraf veriyorsun. Уважаемые коллеги, я сама көп адам жиналып қалды, соның ең аттарын там неше адамдар болған? 17 адам бар. Енді 17 бар. Ал, енді 17. Яғни екіге қалды. Енді 17 бар. Ал, енді 17. Яғни